Fyrirsögn númer 3. Hún var tekin af RÚF líka. Þetta var athyglisvert mál sem var í fréttum í gær. Ungur maður sem veiktist af geðsjúkdómi og ferðalagi í Bandaríkjunum hefst nú þar við á götunni. Sem sagt sonurinn á götunni í Bandaríkjunum með geðsjúkdóm og þessi fréttaskýring var hreint sláandi. Þessi ungi maður sem 23 ára gamall hafði ekki neina sögu geðsjúkdóma eða bara fullkomlega eðlilegur náungi. Svanhildur Einarsdóttir fór með börnin sín tvö til Kaliforníu í janúar í fyrra. Þess að janúar 2023. Og það sem að gerist að á meðan að þau eru þarna, þetta var bara svona fjölskyldu frí í Kaliforníu. Og meðan að þau eru, þá byrjar hann allt í þeim að sína undarlega hegðun og hann hérna fer að tala að þessi verið að elta sig og fer að svona paranóju, fer að loka sinni herbyggi og gluggatjöldin og hún bara veit ekki hvað í gangi og þetta stig magnast á meðan að þau eru þarna ferðalagi, afskaplega örglega erfitt fyrir móðurinn að upplifa þetta og á einhverjum tímapunkti þá hérna, ég man ekki alveg hvað var sagt það var eitthvað svona, þá fór dalvum úr böndunum og hún neittist þess að ringja á hjálp og ringdi á neyðalínuna og þá kemur lögreglan og sett hann í handjátt og fór með hann upp á geðspítala og hann sem sagt, hún hafði keift sérstaklega tryggingu, ferðatryggingu áður en þau fór í þessa ferð það sem að kom fram bara ef að upp kemur ef hann lendir á sjúkrahúsi þá það tryggt Kemur á daginn, hann búin að vera hann í tvær vikur að honum kastað út af spítalunum af því að tryggingafélagið, sem var endur ekki tekið fram í fréttinni, neita að greiða af því að þetta væri andlegur sjúkdómur. Af því að þetta væri andlegur sjúkdómur. Þannig að honum var kastað út á götuna og hann, sko, meðan hann var á spítalunum í tvær vikur, þá neitaði hann að hitta mömmu sinna, neitaði að hitta nokkurt mann og hún, sem sagt, kemst ekki að útskrift spítalans á honum fyrir en hún mætir á svæðið og hann bara farinn. Og núna þetta búið að vera í tæft 1.5 ár Nei. að hann bara á götunni í Bandaríkjunum. Og hérna, hún nær ekki til hans. Hún einhvern veginn, sko, hún alltaf búin að vera búin að extenda, að hún búin að sem sagt, fullnýta sko, dvalarleyfi sitt í Bandaríkjunum. Hún ekki meira eitthvað svona vísa að hannig. Og hérna, þannig að sko, upp fyrstum sinn þá sendi hún bara dóttir svona heim og hún var hérna, með stráknum og Og síðan, þetta bara rosaleg harmsaga og hann bara, viðhefst bara á götunni eins og hver annar, eins og við höfum séð bara úr bandarískur samfélagi, bara þegar bara homeless people í bandaríkjónum eins og það í San Diego og eitthvað, bara í tjaldi og svona, 23 ára gamall íslendingur, sem var ekki með neina sögu gæður hann að kvilla áður en að hann fór í þetta frí þetta bara, þetta algjörlega lýjulegt. Hvað gerst, maður? Og það hérna mér finnst þetta vera svo Sko, því að hún búin að vera að reyna allan tíman allan leiðir til einhvern veginn til að koma stráknum heim en fær bara enga aðstoð og tryggingafélagið, þetta þú veist að neita að borga tryggingu sem er versluð því að félaginu er ævintirlegt. Ég sá að hann Glúmur Baldin skrifaði hann þetta að segja hérna, ungur maður veikist á geði í Ameríku og fær ekki meðhöndlun því ríkið neitar að borga fyrir andlegan sjúkdóm og tryggingafélagið neitar að hjálpa. Beinbrot er ok, sjálfur lent í eitt síðan á spítala vegna líkanlega áverka í miðaustulundum og alltaf greitt. En geðrætt sjúkdómur er ekki talin sjúkdómur hér á bæ. Og okkur hefur alltaf verið talin trú að íslenska heilbrigðiskerfið sé það besta í heimi og því réttlætan eftir að borga heiminn háa skatta. En staðarindin sýnir að íslenska kerfið í mólum þegar að kemur að andlegu hliðinni. Og það þegar að andlega hliðin okkar stærsta heilbrigðisandamál, skammalegt. Og það eitt sem að kommentar hérna segir hvað náttúrulega, var það ekki tryggingafélagið sem neitaði að borga? En hvort sem þá á þetta skilurlega að hjálpa þessari fjölskyldu. Því að hann að tala með íslenska ríkið þetta verið í þessu. Já, já. Glúmur segir, jú, en við erum sjúkratryggð hér við fæðingu og það þýðir að ef við lendum í slysi ytra á ríkið að borga fyrir sjúkrahúsvist eins og ég lendi í, en það ekki gert fyrir andlega veikindi. Og það einmitt góð punktur. Mér erum haldið að þessi sko, sjúkratrygging okkar í íslensku velferðarkerfi ætti að ná til þess ef við lendum í hann á ferðalagi í fríi í Bandaríkjunum og lendir í svona alvarlegu sjúkrahús atviki á alvarlegri sjúkraþjónustu að halda að þá bara ríkið með krosslaðar hendur og tryggingafélagið líka sem bara skammalt vitum alveg hvernig tryggingafélagið virka Þau reyna alltaf að finna glufu í textanum sko til þess að við finnum ekki að borga þér. Íslenska ríkið á ekki að gera svo leys. Nei, einmitt. Það á bara hjálpa Íslendingum.
Og hérna og þetta er auðvitað bara þvílík andleg kvöl og raun ræðilegt, fyrir maður. Móðurina sem að veit bara syni sínum á götinni sko 23 ára maður er bara strákur taka það Já, fram. Þetta er bara barn. Það er ekki hans sonu mínum, syni mínum maður. Já, og það er hérna þú veist, það er alltaf að tala um karlmaður 20 ára karlmaður og svona það er Það var kannski þannig í gamla dag einhvern tímann, þegar að 20 ára menn voru bara konum með tvö börn og hús og... Búin að fara eina heimstriöld og já, berjast og... einmitt, einmitt, en það er bara 23 ára gamall drengur í dag er bara stráklingur og hann er bara hjálparlaus. Þetta er ótrúlega dapurlegt, ótrúlega dapurlegt.